tahun. Di nininya ada pun. Inggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Minggu yang telah lalu yang kita baca masalah rukun Islam. Sudah itu rukun Islam ada lima perkara. Itu pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Yang kedua, mendirikan sembahyang lima waktu. Yang ketiga, menunaikan zakat. Yang keempat, puasa bulan Ramadan. Yang kelima, naik haji ke Baitullah jika kuasa berjalan kepadanya. Kemudian sambungannya ada jua tanda daripada orang Islam itu tadi, ada tandanya. Tanda orang Islam itu tadi ada empat. Yang pertama, merendahkan diri. Yang kedua, suci perut daripada makanan yang haram. Yang ketiga, suci lidah daripada berdusta. Yang keempat, tanda orang Islam itu tadi suci badannya daripada tamak. Tamak ini arti tamak ini handak tarus. Itu suci badannya daripada handak tamak. Bahasa kitanya napa? Handak tarus ini tamak tu kada tahu di urang. Handak begarak tarus awak. Cumanya nang digarak artinya lain urusan agama. Nah, kalau urusan agama nang digaraknya atau beribadah kepada Allah, itu ngarannya hanyar menggunakan badannya untuk beribadah kepada Allah. Nah, itulah tanda orang Islam. Kemudian sambungannya, adapun syarat sah Islam. Nah, ini syarat sah Islam. Jadi seseorang itu dikatakan bujur-bujur Islam apabila terkumpul yang empat macam ini tadi. Yang pertama, syarat sah Islam itu tadi sabar akan hukum Allah Ta'ala. Arti sabar ni artinya orang itu tadi menerima dengan apa yang telah dihukumkan, yang sudah ditentukan Allah Ta'ala. Artinya kada panggurunuman bahasa kitanya. Kada bagurunum kaya di urang atau kada handak pamuntungan. Nah, itu. Ranai ngarannya. Nah, itu bisa dikatakan sabar seseorang itu tadi akan hukum yang sudah ditentukan Allah Ta'ala. Nah, itu. Apabila orang nang kaya itu tadi sah Islamnya. Sembahyang lima waktu, sembahyang. Kada jaka-jaka lagi. Nah, kalau hidup arwah jaka, sugih berataan. Ya lo kali. Ada jaka ini, jaka itu, nyaman berataan. Tapi kalau jaka kadada, jakanya kadada. Nah, jadi ini tuh. Jadi syarat sah orang yang Islam itu tadi, pertama sabar akan hukum Allah Ta'ala. Ayuha disuruh puasa, jar Allah Ta'ala puasa. Bayar zakat apabila musim banih, bayar zakat. Kada ngalih lagi. Kada jaka-jaka nih, caka-jaka kada bejakat nih aja. Oh, banyak banget banih nih. Sayangannya ini. Ah, kada kawa jaka lagi. Nah, jadi orang sabar itu tadi sabar dengan hukum Allah Ta'ala. Ayuha. Gawi terus. Asal sesuatu itu disandarkan Allah Ta'ala, orang itu terima gawi. Itu ngarannya sah Islamnya. Nah, itu yang pertama. Disandarkan kepada Allah Ta'ala. Hukum Allah Ta'ala. Yang kedua, seseorang itu dikatakan sah Islamnya ridho akan qada Allah Ta'ala. Ridho ini kurang lebih dengan sabar, tapi ridho ini tinggi lagi. Ridho ini tadi menerima dengan apa yang sudah ditentukan. Qada itu penentuan Allah Ta'ala. Nah, itu. Ridho. Dijadiakan urang nang kaya naya, tarima. Dijadikan urang nang kaya nitu, hakun. Dijadikan urang kaya nini, kada jadi masalah. Nah, itu nyaman banget tuh. Apabila tuh betamuan urang nang kaya nitu, nyaman dikawani. Kawan tuh. Bila nang kaya nitu tadi, artinya kada ngalih jar urang. Dia hakun bawa ke mana haja, hakun. Nah, itu ngarannya nyaman. Nyaman dikawani. Nah, ini pun seseorang itu tadi ridha dengan ketentuan Allah Ta'ala, dengan keputusan Allah Ta'ala. Dijadikan Allah Ta'ala miskin, hakun haja. Jadikan Allah Ta'ala sakit, hakun haja. Dijadikan Allah Ta'ala dimapa haja, hakun haja. Tagal seseorang itu tadi napa yang ditanamkannya di dalam hati, ridha dengan ketentuan Allah Ta'ala. Kaya orang main film, tapi bagajih jua berataan kita. Gajihnya napa? Pahala. Ya lah, boleh. Kita jadi orang miskin, hakun lah, hakun, makanya kita hidup. Kita jadi orang kaya, hakun lah, hakun, makanya kita hidup. Seberataan tuh bagajih. Siapa nang manggajih? Allah Ta'ala. Di mana gajihnya Allah Ta'ala? Itu berupa pahala. Amun di dunia ini ingat, siapa haja duit kada jadi napa. Amun kita memikirkan urusan dunia kada jadi napa-napa. Amun kita memikirkan urusan akhirat. Tagal amun kada baduit sakit jua ini. Kada nyaman-nyaman kada baduit. Hah? Nang pintar gin kada baduit ni menjadi ubah. Jadi napa? Kada tapian kawa lagi bapikir, buntu. Kada baduit. Nang pintar, tapi sebaliknya, nang kada pintar tagal baduit. Oh, tabalik. Napa handak kawa. Nah, itu urusan duit, itu urusan dunia. Tapi di sini kita, masalahnya kita di sini kita sandarkan kepada urusan negeri akhirat. Jadi urusan nang kaya itu kada papa. Jadi sama-sama haja jua kita bagajih atau diberikan Allah Ta'ala pahala, asalkan memperbuat berupa ibadah kepada Allah. Dunia sama habis, nang sedikit habis, nang kadada tambahnya. Ya lah kali. Nang banyak pun habis, nang gunung pun runtuh. Itu urusan dunia. Tapi kalau urusan akhirat, pahala dari Allah Ta'ala, nah itu kada mau habis. Itu kada mau kada dapat. Kita yakini dapat, pasti kita rasakan. Dan itu abadi selama-lamanya di negeri akhirat. Itu kan mau habis. Nah, jadi ini tuh. Jadi syarat sah seseorang itu tadi, orang itu beragama Islam, napa? Menerima dengan ketentuan Allah Ta'ala. Ayuha. Nah, jadi miskin, jadi orang kaya, jadi bungas, jadi kada bungas, jadi dimapakah? Nah, itu gunanya ilmu. Menerima dengan ketentuan Allah Ta'ala. Maka sahlah seseorang itu daripada beragama Islam. Yang ketiga, seseorang itu dikatakan sah Islamnya yakin. Nah, yakin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan ikhlas hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas tuh artinya, ikhlas tuh bersih. Yakin hati, yakin, Pak. Hati yakinnya 100%, kada ragu-ragu lagi. Yakin ngarannya. Islam kada bercaur-caur lagi. Makanya yakin lawan ikhlas. Yakin tuh 100%, ikhlas tuh asli. Nah, ikhlas tuh asli ngarannya, bersih, kada bercampur lawan nang lain. Nah, itu.